Hello viewers jouse, welcome back. Chutah le nabonun nikho pha. Kipa umin tunin chulai brother pa a konin togim neitah khat le ngainom tah khat, ama khosung mi aloi agol mi sagi toh 2018 kum a chulai net kichim a chena uva togim nei ana tona u, jana mu theilou thil ate toh sunga hung kise tona u. Thusim ngainom tah khat hin na, thusim ti diu ham, togim nei um tah khat hin. Hiche hi brother Nick Hangsing in jong asei tan ama channel in na. Hiche brother pa a kona thu ala a aman asei ahin. Hijongle tunia hi kipa umin ama kamcheng tah a hi detail thana in seipeh diu ahin na. Hijeh hin lunglut tah in ana ngai u hitin. Chujongle hiche video achaina langa hi, hiche lai a thilto na um u, amun u na, coverage in bol diu ahin na, amun a lhang ho chu. Hijeh chun apatna a konin achaina gei ana veu tin. Chujongle lungset tah in channel kithopina dingin hiche channel jong subscribe nin bolpeh uvin tin i kiti mu ve na. Ahile tuin amasapen a dingin brother pa in amin het theina diuvin, amin, akhomin, chujongle kum ijat hitam ti ho in seipeh uvin tin, ahin sei jou tengle thilto gim nei dan chu aman in seipeh diu hitan te. Ahile na bai, kasei bang chun, namin ho, nakhomin ho, nakum ijat hitam ti ho chu viewers ho het theina dingin na bai, neokhat hin sei in lang, chutah le na thilto gim nei dan u chu hin seipeh ding u bai. Ahile, kei kamin chu ahile, Janeo Haolai ahin, kaumna khomin chu ahile, KS Molen ahin, Ukhrul District ahi e. Tutua kakum jat chu ahile, 28 ahin. Tua hi loipa uvin, ahin sei ban jomin. Hiche, hin kisei jeng le hiche phat lai chu, khosung, vengsung dunga, khovel dunga network ahah lai tah ahi jeh chun. Hiche phat lai chun, keiho jong hi, hiche masang jep ma chun kana che jing uve. Kana che jing uvin pung ni, pung thum thu umpoi. In lang kan jot nau chu. Hiche abang chu konkhat loi loi chu atou khovah loi. Pon kichoi a atou khovah loi a. Akichem khovah loi chu umda lou ahi. Ajeh chu net ahung um pat til ti ding hin langa kache ji nau chu. Hiche amun jong chu keima tah jeng in jong amun amin khat chu kana sah in, hiche amun amin chu Kunlang 4G tin kana min vo in ahile. Hiche a kon chun Kunlang 4G chu ahin pu in, koima chan hilai mun chu kakichep nau mun chu Thinghen kiti jongle, konkhat gahet dinga chu dam kiti ding hin. Hiche lai mun chu nilhah seh a kana jot jing u ahi vang chun. Hiche, hiti chun phat ijam khat, nilhah ijam khat kahung che uvin. Hiche nilhah a tarik ho vang chu kahe jou jai tapon. Hijongle, hiche nilhah khat chu kakhosah uva hin kache uvin, kakingah kim uvin. Hichea chun mi gup hi kache tauvin. Kache uvin ahile, amun hi kaga lhung tauvin. Kaga lhun uva hin, hiche keiho loi lah a dinga kaloi khat u chu. Keiho loi lah a dinga chu kisei le active pen ti ding dan ahin tin. Ama chu hiche tui kilha lhahna, dam Malkon tui aval kilha lhahna mun a chun adi akaldoh in jun thah ding atin, jet lang ning aga ngah ne. Adin jang pen a kona chu jet lang ning a kihei a. Jet lang ning a kihei a chu jun ngah thah ding ati le anoi a chu mi ato amu e. Avom in, ahivang ama aga sei dan chu le, kei chun kaga mu tapon, hijongle aman asei dan chu phone hi ave e tin, phone hi ave in, ahivang amai vet mu te ding kati le kimu jou poi, kimu thei poi tin, hichea chun aloi khat chu akou kit in, ama chu kihei manga jet veilang ninga jun athah a, aloi khat chu akou a, avet hon, hiche avet hon a chun, hiche second a chepa chun kei hin kouvin, hung ve in, eiho sanga mi amasa jong aume, atin, kei kaga che le, akom kaga phah tah chun aum tapoi ti hon e. Amang tai ti hon in. I kala kikah kahi pouve, hichan dung kala bou kikah kahi jeh u chun. Amani jong phone lai akho hon a, avet hon ahi. Avet hon lai tah chu umlou ahi. Khatpa chu kihei manga, khatpa chun avet. Avet chu mi ahi jongle, a-om a kithol jongle, kimu ding. Gul hi, gul le tang hi jong chun kithol chu kimu tei ding ahin. Hinlah, akimu pon, veilang ninga ajam jongle, khatpan jun thapan amu ding, agal langa ache jongle, ken jong kamu ding. Khat pan ave masa second a ana ve den pang chun amu ding. Hiti chun kamu lou phat uva chun, mei chu ti uvin, kati uvin. Mei chu kakiti uvin, tui kilha lhana, kisemna mun a chu, nel ima kisopna mun aumin. Hilai, alai tah chun thing kakiti uvin, mei kakiti uvin, thing ima chu kakichom uvin. Deu le lun kaseh uvin, hiti chun kaum uvin ahile. Hichea chun in langa kona, kaloi ho mi ni hi ahung lhonin, amani chu hung vai gei jeh. Hichea kihomna mun chu ahin phah lhon ahin, alung lhon hangin. Ibola nei nga lou ham. Kilhon cheh cheh ji a ti lhonin. Hichea chun keiho hin, koi nangni na nga ding ham. Eihon phat kihom tho a pung la. Nangni nga ka pung khulang pehpeh phat ding chi phat hi ji ta kati uvin. Tichun kaum uvin. Amani hin alunghang teitei lhonin ahile. Chua chun kaloi ho lah chun mi khat hin thim lhonin ahithei lou khat aume, ati in ahile. Alunghang lhonin. Na kingap ham, ahilou le. Ipi ti sei ding ham, ama chu vo ding ago lhonin. Hinla chua chun kei jong achi lah dinga chu, chi lah dinga chu han pen loi kahi jeh chun. Thim lhonin, ahithei lou khat um ahi jeh chun, min na pho lhon chu ngai lhonin kati in ahile. Hinla kei chunga chu, kichung lap ding ngaito anei kit lhon phat chun. Apho masapa chun, min, hiti tia thil aum hi jeh a chu na pho lhon hin, ngai lhonin, atin ahile, chua chun ahung thim lhonin, katou uvin ahile. Katou. Okay, bye. Ahithei lou thil chu, tua, ami mu chu, hilai hi sa jeh a chu kicha ahithei lou. Kicha husa na toh sei ham ipi ti ham. Chu tile na. Tile nga, ti sei ham, jua kasei tan na. Ajam, ima amu lou phat a chu, ama chun, avom a akimu jeh a chu. Ei chun ima kigel lou lai, amaho chu, alungthim uva chu, kichatna khat chu na nei phat uva chu, asei u. Kei jong chun, akhat pan pho, angai lou phat a chu, ken kaga sei hu kit na. Tia chu kei chunga chu, hung kichung lap got na hon jeh a chu aman sei be kit na. Chule, chua chu amani hung lhon ahi, katou u hi, hichea katou uva chu, hiti kol um ahin. Jolong dung teng le video chu kin kap nan tin, kin kon tin na. Hichea chu, hilanga kona chun song chu hung kisep min. Kei vang chua chun kahe hih lai in. Facebook a video reels, Korean reels ho kavet hi jeh chun. Amaho hin, ahung kisep me ti uvin. Kanung chet chu tuk atin. Nang lah chu, ti hampa khu lah chu kithi, akihot in. Hinla, kaloipa chun, gavet ding ati hin. Hinla, che hih in. Lai khu thil khat hung kisep me tin, gave hih in, che hih in, kati hin. Masanga, khat jong, kei jong kaginmo tho hi phat na chun. Che hih in kati hin, hichea kasol lou, amang tou tan lungmong sela tou. Hichea chu katou tou uvin le keima het thei tah chun. Kanung lang thim hi ahung kisep kit in. Hichea chun, song kisep me kati in hile. Kei jong kadon pon, hichea chun kadon lou, abana chun, thum vei chun ahung kiseh chun, adon hesoh kei tauve. Hichea chun, phone light, keiin phone light va uvin, gahol u te, mi ham, i ham, hitia lungmong sela kichep mu na. Ei ga lhem mu ham, ipi ham chu gahol u te, mi hijongle, gahol doh te kati in. Hichea chun, kagahol uvin. Ahile, kaban lang uva kon chun, song akise gin, kija, lampi a chu akilih gin hon, kija ji hin. Akilih gin, kija hin, ahivang a song chu kimu lou. Abang le, phui lah, ma kona phui lah mama kise. Nang ho hung kihot. Hiche dam, ja kasei tan, dam ti de tan tin. Hiche apang lah chu. Chon chon lah ho hung, dip chon chon lah ho pha ding hin. Hiche jong chu. Chulai a kona chu hung kiho a le. Bol tau ti uvin kaloi ho chun. Ache uvin song toh se toh. Achut nam akoh uvin. Hitia chun, lai cha bol cha, achut nam chai le, aban chu achal in, ti chun achal chal in hile. Achal chal in, kamu lou phat uva chun. Kahung kile uvin, katouna ngai ngai in katou uvin. Ahile, katouna ngai ngai katou u chu. Ahung ngai ngai a um kit phat chun katha che kit uvin. Katha che kit uvin hile. Ti chun aban ban chun chal chal in. Chal chal in, hiche tui lah lang thim a kon chun ahung kisep kit tan, ahung kise kit phat chun. Hi, thing chunga chun kal uvin lang hin ve uvin, katin thing chunga chu, thing on hi jeh chun. Hiche thing on a kon chu avet a le anoi lang chu phone light kho hin, langa kho. Nang chu kichun nam tho hita chun. Akho na hile koima boi. Koima um pon. Atin kache kit uvin hile, aban langa kon hung kisei, hung kisei kati chun hung kisep sep in. Hung kisep in. Ban in. Agal lang part khat um hin, hiche lai kikah chu. Part khat um in, hiche part gal langa kon chun kihomna gal lang chu hung kisep kit in. Hicha chun kei nung kaloi ho khat koma chun. Naogin, atu amin jong sei tang kating. Naogin chu, Naogin hung ngai ni chi ten lang hung gave te kati le. Kaloi ho khat mama chun kai lin tam khat chun. Kei jong kahung de he atin. Keiho thum chu kaga che uvin, kei lamkaina chun kaga che uvin agal lang chu. Hiti vadung le, vadung gal, vadung gal ti di tan tin. Chutabang thima chu part gal ti cha chu um hin. Hiche langa kon chu kache uvin hile. Ahung kisedoh na nang lai tah chu kei lamkaina chu kachun nam kit uvin. Kachun nam u chu kaloi ho anung langa kon, apatna thing on katin langa kon chu, langa kon hung kisep mai ati uvin. Amaho song a kihol uvin lampam na chun asep kit uvin. Langa hite, langa hite ti phat kei hung, kahung doh uvin. Ta chun kaloi teni chun, keini masa nange, nang ngam dom ati honin. Ta chun kei chu kahung nukha in phone light kakidet soh kei hi chun. Kahung u chu, amaho ban langa kon cha chu hung kisep kit. Lang chu, kei jong chun song ni ve ham khat kakilah in. Kase ahitai, kalunghan phat chu kase ahin le. Hicha chun keiho hung dohna lang mama a kon chun hung kise kit phat na chun. Lang chu kagal se kit u, kachun nam na mama uva chu. Mi kichun nam hita jeh chun. Hilai lah a kona chun hung kisep ma um kit in, hiche chu ahung kihot kit in nang chu. Ase, ahung kisedohna chu kimu ji am, tin he chu. Anang chu, ti sei dam na, sang tho hi jeh chun. Chandua kibol vanga chu, kichun nam thim vanga chu, hiche nang a kona chu hung kisedoh um, kihot kit ji na, kihot kit ji cha chu, akiho chu, kidon talou cha chu, lang khui kitai, ta songa chu kase u in tin le. Kabon chu kei am, kase soh kei u in tin hile, cha chun mi gate tia, keiho chu pasal lungchang keng, kei lungletna jal, kei ngamna jal ti ding ham a chun, amaho chu alung u hung len dan. Song chu akilo, kon khat le de chu, sangkhol a kichuna, asep loi a um tan. Hicha chun, hiche chang lah lang chu. Pabak ta thum vei hung kijep phat na chun. Ken, che taute, kati a, che taute, ta kahung u hitai. Kahung u ahile, kamasang lang u hi khat kit phat na chun, asep phei peh un. Ta chu alhai bang a khun, nang lah chu chal phei peh peh in. Achal phei peh peh chu, amaho kase u, ata chu se u in, patna, katounau mama chu, ahin phah kit phat na chun. Ahung thip in. Chomkhat seh chu ahung thip tai. Pung makhai ti ding hitan tin. Pung 8 makhai ho vel hung hi mai thei hitan na cha chu. Hicha chu athip phat chun. Ahile tou tin don da taute. Katin, katou u ahitai. Katou u ahile. Hiche, katou u hi, ahung kise kit phat chun. Che taute katin in langa. Oh, hung un che taute katin. Kahung u tai. Kahung u ahile, Kingpibung waiting shed a khun. Mi ni ana touvin, amani hi ne, ana kichem hon ahi di dan hin tin. Kingpibung ho. Hicha chun ana um hon in, cha chun ka um in, "Iba na chi gu, na hung tao na chi gu na tam," ati hon. "He," ati hon. Ti chun, kei chun, "He, he, he nge, ka chi gu na tai," katin. "Na khop mo tam tai." "E, ka khop tave," katin. Kei chun ka seidoh nom lou hi ji chun. Ahinla amani chun, adoh doh phat chun, kaloi ho chu, koi pen chu tam khat in, ahin sei, hiti ti a thil um jeh a chu, kahung ma hung u hitai, ati in ahile, amani jong chun. Kate, pasal mi get jen jen hi va, mi di chu, gahol tavang, hol uvin lang vo tan vo tavang, ati le. Hicha chun kaloi ho chu, alung u, pasal lungchang aken cheh kit phat uva chun, mi kichat husan le, so phul ti ding hin tan tin. Hicha chun, amahon pasal mi gin jen jen, hol le chu, hol le chu tiuvin katha hol kit uvin. Ka thinghen katou nau mama chu kaga phah uvin. Hicha chun katou tauvin, thip chet kit phat chun katou uvin ahile. Hicha chun kol hi, song jong chu tip ho dungdung hi lampi china hi ni um adang sese chun neocha changen hi ji chun. Hiche neocha changen chu achim jongle, leitha ahung chim jongle kimu di hi. Hicha katou lai tah uva chun mun chim ahung um in. Van in van a, agin a ke kudung tia kichal liuva, kithing liuva umna thei leu khun ahung um in. Hichea chun kache in, kei tah kaga che in, kaga vet na ahile asong jong chu atabang mama. Song khilou. Mun jong achim umlou. Atabang mama um. Chuphat a chun kahung in amaho koma, che taute, katin, kahung uvin, kahung tauve, kahung tauvin ahile. Hichea chun kaga che taute kati ti a chun kanung lang u. Hi katounau aban lang chu, mi kamunau lang chu ahung kisep kit tan cha, ahung kise a chun kaloi in song a kichoi in la ahi jeh chun asep uvin. Chua chun kanung u chu ahung kisep phei peh phat chun amaho, che taute katin keng ding uvin, che taute katin kachepi kit tai. Che taute naga ti chu na bai. Ipi na ngaito tam? Amaho chu kei chun na. Iti ami jong kimu lou phat na chu. Ei jong chun. Na ginmo ta. Hetna nei tabang a chu. Ka ginmo ta. Chi masanga kana to jing sa um phat na chu na. Hiche phat na chu, che taute kati, amaho. Tise, ahan pen loi kihi jeh a chu, che taute kati amaho kamasat sah ta. Kamasat sah kanung hung kisep ta hi, lamsah lamlhang chu. Kisep phei peh. Khatvei le veilang, khatvei le jetlang ta chu hung kisep phei peh. Ta chu kahung, Tingpibung, waiting shed kapha leu. Khat teni jong chu ana jam hon ahi dan ta chu. Amani hon ahet hon le dan ta chu. Kona iti het hon, no, na seipeh kit no. Keihon kasei uva kona jong chu aginmo hon de chiang le. Thu kaga jah jap dan a chu hilai mun chu ana gimnei jing sa ahi ti chu. Ana het jap jiu va chu keiho chun imacha kahe lou. Ngol len lai tah ti di dan tin. Hiche phat na chu amaho chu ana jam o. Ken. Tingpibung teni jong jam hon ta hila. Chuteni hi ajam nung hon mana chu, eiho, eisol ahi, kati, kanu in ahile. Hichea chun lamsah lamlhang chu, akise chu, atang deh poi. Atang deh pon hichea chun, hiche waiting shed, Tingpibung kihei lhahna ding kon, dona kon khun, ti sei dam, Kanglei le waiting shed kikah khu, lai kah khun gari ni, Tingpibung ho, hidam koi koi dam vang chu kahe tapon. Gari ni hung kijot hon, anunga chun mi ni touvin, amasang pa chu mi khat seh seh. Hiche gari light nan kho kah seh seh chun. Athip min. Hiche gari toh kipel kah seh seh uva chu thip ma. Hiche khel khel a kona kho seh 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 tabang a khu um. Angai ngai a chu um meng tia chu um meng. Mana kaloi ho chun. Lhai ute, lhai, hung lhai hat dom vo, hung lhai hat dom vo, nukha ho chu kilhon dom ute ati uvin. Kei jong chu, ichanga che ding chu kadei lou jeh chun. Amaho nung chet chan a chu kalhai le. Hung lhai hat jep tung u, hung lhai hat jep tung, kilhon diu chu ati uvin. Nang na kikineppi a, ati u. Hichea kalhai u chu, amaho toh kitoh a kalhai lhai u chu. Hiche kakho nai lang jep dan, Heljang mol hom te. Hiche lai a hi, kapite ho khat jong hin. Jingkah a hi hoilai ti ham, Tingpibung ti ham a hi achena hi. Mi khat hi abungbu a kitung khat amu. Bungbu a kitung khat amu na chu. Hiche kom kaphah lang don uva hi. Kakilhonpi. Mi thum anukha hi kalhai jiu. Keiho chu ti sei dam security guard, last guard ti dan a chu kaum thim u hin. Aman keiho thum lah chu khat pa chu lel a ahitai. Solcham a, aphah na chu. Ai he, hitin kasei. Ai he, ana ding den uvin. Iloipa u lel val tan. Ipi hile, ki um utin, taona mang khom ute kati uvin. Taona chu kaman ding kati uvin hile. Kei gel a chu, ei chu handom pen, aki jeh chun, ei chun taona man ding ham, ti a chu kagel ahin. Hichea kakituh to, ti ham, kakium to uvin. Taona khat mang ute, ipi hile katin. Chua chun taona chu man ding kati uvin hile. Hiche solcham min aphah pa chu. Ama chun, ipi le ken taona hin mang nange tin. Kei chu kamit kasin vah lou lai hin. Ama chun aman pat gon ata. Chua chun mit sing ute tin. Kaga sing in. Chua chun taona kaman u hi athip chet tai imacha um tapoi. Hiche lai a amaho chun taona kiman ding chu akichat u hung chu himai thei hin tin. Hichea chun ta amen kan ti ti uva kon chu imacha um tapoi. Chua kon chun jua kasei u tan. Mi khat abungbu a kitung in hiche taona kaman na kom u le akitun nge ti nau mun. Lai kikah kom hom a chun ache to e ati u. Jingkah seinu chun, hilai Alai amuna a kona chu keiho taona man kom gei chu noma kache tauve, noma kache u. Imacha himhim um talou. Hiche imacha himhim umlou phat a chun kache uvin ahile, chomhot uvin. Keiho lah a lel pen pa, alhai butmo pen ahi. Ama chun phone light hi ahin vah in. Taona man kah chu phone light kitha ahi jeh chun. Adang hi kivah a, ama hin phone light chu ahin vah in. Kei chun amasang a kikho a nomtah a che go kahisah in. Hinla ama chun kei gel tabang louvin, aman a phone light ahin vah in, anung lang, akinung hei in, anung lang chu akho a le ahung kile kit tauve husa chu. Lamsah, lamthang tah kise kit phat kalhai uvin. Ja, kasei in, mi khat akitung e kati nau kom chu kaphah uva hin, kaloipa, amasa pen a amupa hin, a sandal hi akidalha tan. Hiche chun, kaloi ho hin, amasa ho hin, sandal hin lahpeh uvo, Gogo in sandal akidalha tai, ati. Ama Gogo jong chun, ka sandal hin lahpeh uvo tile. Keiho lah a koi pen, tam khat chun, naogin ham khat chun, keiho chun, Pascal, Pascal kati jing in, ama chun, Pas, jingkah le la taute, jingkah le tin kache tauve. Kalah got le, kasangkhol a in kai in. Kaloi teni chun, kasangkhol a in kai in, chuche chun kache uvin. Kache u chu kakhosah u. Kakholut ding kon u welcome gei chu eihin del u. Sorry. Hiche kakho welcome phah masanga hin lampi hi mun in akai hin. Hiche chu gari che jong le ha, mi jong chu mi li mi nga chu kijot jong le ha. Hiche chu mi sagi lang hung kilhai chu. Hiche chun lampi hi aken khat umin. Bokham lang thim a hin aken khat umin. Hiche chu amaho toh kitoh a chu kaga che, kaga lhai gang jet thim le. Eihin neh kha, aban ban hung kineh u chu. Kei ning pen a ka um hi chu, kei chu eineh lhu uvin. Amaho chu ache tauve. Eidalhah peh u. Gamlhi thim tah phah u ta cha chu. Hung loi o, ati uvin. Kei chu kache, ahivang kei chun. Cha chun kenga kache tho tai, nop tah lhai lou hila kache, ahivanga husa chu imacha kahet talou. Ahivanga kei chu eidalhah uva, kaloi ho chu adel dan chu. Husa chu na, lamsah lamthang ho chu. Ase se jeng, kei chu imacha kahet talou cha. Welcome gona chu, hung lhai gang o, ati uvin. Kache, cha chu kei jong kalel thim e, vanga chu, kalhai jeng tai, kalhai jeng tin, welcome kom, welcome post teni kaphah ding kon chet uva hin. Husa chu aum tapon. Hiche chun insung khat a hin, Gogo te insunga chun kalut uvin ahile. Kalut u hi. Cha chun apa hin, anu le apa hin, thing kiphi uvin, thing kiphi uvin ati. Thing chu in pe uvin koi koi chu kiphi ta. Kei jong chu, kei chun thing chu ka favorite hi tho jeh chun, kadu jeh chun kaga neh in. Phi lou chun kamo neh tho in. Cha chun gina ding hi ahin sem tauvin a. Gina ding ahin sem u hi avet uva ahile. Lai chu gih taute, lai hi hun khat a pulam a gih taute ati uvin cha chun. Gi ding chu kakigo tauvin, hichea gi ding kati u chu. Ahung khei lele tauve, kei chun hole tilou ve na chu. Ahin uva chu, nom tah tapsa langa hi, aum pen hi a chu katouvin. Le cha chun, ani kot chin langa um ho chun, akihei lele uvin, gina ding chu avet uva le. Gina ding semna lai tah khel khel uva chu, window, ceiling, kithap ahi jeh chun, hiche lai tah chu, ahin mu kit phat uvin, thei taponte. Thei taponte lai tah window mi lai ho gi diu ahi tiuvin. Hiche chu kicha kit ta. Akicha kit phat uvin. Ale, hoilai gi diu ong. Gi, kei chu la ina kagi nom in, nangho chu gi khom ding nati jeh chun nangho um um chun um tange katin. Hiche chun um tange kati chu amaho hin. Ale, ale, ti hun ahin gel uvin ahile, noi langa naogin ken kakilhonpi ji pa. Alhai but lou kasasa khompi ji pa. Chu ama chu, a in uva chu, amahon chu gina thei hi dom pen te, noi lang veng lai lang hi in. Ati uvin cha chun kache uvin. Kaga, i khat ta, kahung, kaga che doh. Ina kon kahung doh leu. Hiche chun kaloi ho mi khat, anu kha ahung teni, kapho uva angai lou, ti dam. Amani chu, mi khat hi ache in, ache in, a in uva hin lhai lut tai. Aban vang chu kisei da tan tin na. Aban chu kisei da tan tin, keiho ache suh kham kham chu noi lang kache uvin ahile, noi langa hin lupna hi, anu le pa lupna ahi, eiho ta, anu le pa lupna tile, nungah mi ni jong, naogin u nu te, u numei te ni jong chu mun chom a chun anu toh, amani room langa chun agih doh tauvin, agih doh in amaho lupna chu, alen ahi jeh chun, tolai ahi jeh chun, hicha chu mi sagi gi ding ti chu ahi khat ahi jeh chun. Hicha chun kahung kilupna chu kajon kit tauvin le. Kei jong chu kalel thim ta hile ka imut so thim phat chun. Langa chu ka imut ahung kijam, hung kijam uva le. Bang ning lang thim a imu pa chu aning pen ga pal le room khat jotna koma chu lampi kom thim a chun ei neh doh ta. Dunlop kiphang chu Dunlop chu kachang tapon hicha chun Naogin nu le pa chun hiti asei uvin amani chun lupna nati u ham nati leu atin kei chu hin kou lhonin naloipa koma ga imu in ati lhonin kaga imu tai kei jong kaga imu na le lai athao ahi jeh chun lai athao chu hicha chun pung 11 ahilou le pung ijat ho hung ding ham 11 makhai ho vel hung hi mai thei hin hicha chun lupna gei khat a chun kei kaloipa koma chun nop tan koi kichat ma la la chun phone chu nop tan kakivet kit nalai in khat ho chu lupna lhun lhun uva chu imu pai pai jeng amit sin pai pai jeng u kitoh kha khan ta ti kit chu agel u hin tin imu pai pai jeng u cha chu jan lang thim a hi mi hung thip phat na khat ho kaloi si jeng athip phat na hi imutna koma chu keng khugin hung kija hita. Keng khugin hung kija cha chu langa kaloi Naogin nu le pa chun ei kou lhonin na imut lou lai ham lupna nati u ham koi ham avah le le ati lhonin hicha vah le le ati lhon chu na imut lou lai ham na imut thei lou ham ati lhonin kei imut ta hi lupna phone kakijam a, lupna kakijam a phone kavet hitai katin. Cha chu kamin hile ale koi hi jong vah le le ati uvin. Cha chun lai chu avah uvin kei chu kaga thou den kavet a le koima la kamu pon. Koima kamu lou cha chun lupna lang chu kache kit in le jan thip mong mong pung 12 ahilou le pung 1 vel a hung hi mai thei tan tin kei jong kana imu lha tan. Hicha chun Naogin chun aning peh kei ama ke, ama lupna kom tah chu vah le le ahi chun khugin hong chu aja ahi phat na chun light chu vah vo tin anu le pa chu akou in avah phat na chun kei lupna langa chun kei gina langa chun kaloipa toh keini kikah lai tah chun ahung kijep lut in cha chun jingkah langa khu hung vah langa hin kave in hile ama chu lai chun imu in hiche keiho lah chun Nagaland ho Chonmithang kiti khat aja uvin ama chu keiho sang hin ana thou vah in ana thou vah in hiche chun ana thou vah in keiho venglai venglai tile keiho gina chu alai thim thou in a khotolang thim keiho chu venglai mong mong kahi uvin hiche venglai langa chun ama hi ana thou in jingkah hin ana che tou tai ama hi ana che tou in interview type hin interview type tai video sim banga hi mi hin ana doh le jana kei sei jouse kei bol jouse chu ama bol ana kisei chu banga hiche amun langa chun kasei hai in hiche lai chun na kingap cha le hin bol tauva koi niu ham na ngap cha le hin bol kit teu atin cha chun kolong chu hung chim pen cha chu kahung pai pai hin hiche jingkah jana ikhat jouse jong chu kei sei jouse jong chu ama sei a um hin na kingap cha le hin bol kit uvin ti jong chu kei sei a hi ana seidoh kit ana seidoh kit cha chu hitia chu ka um uvin ajing nilhah ham thai nilhah ham a hi mi hi che kit na ka kho ho hi mi thum ham khat hi che uva hiche ka tohse nau mun langa chu che uva jan lhah a mi hin del ho chu koi niu ham hung kiphong uvin ati uve cha chu ga ki amaho hin adon jong kham jong chu mai thei nam thim jong chu mai thei hin tin che uva ahung kile uva le lai sandal kan ka dalhah nau kom langa chu ama sandal jong hi ahin lah peh uvin cha ahung uva le lampi a chun ahung accident uvin chomkhat pa deh deh chu ka khang chomkhat asoi man e tin ka pao thei pouve tin cha chu ahung kithoudoh uvin ahin sot ahin sot uvin le cha kona chu gamla thimpi ahin phah uva hin gari chu hung kai kit na. Gari chu kai thei talou na. Lai mun a iti bol vang chu kai lou. Cha ahin khel uva chu hung kai kit, cha chu hung uva. Cha chu amaho chun, hiche loi, akinuisat sat vangin, a proof na chu che hi di hi ati u na. Amaho chun, Atahsan lou ham? Tahsan a chu nei lou chu. Atah hinam? Kihon jong katu pam ti chu kavan dan chu na. Chiang le, kei to vang hita pon na. Hichi lai mun mama ang chu. Mi hichi kit a chu nilhah khat hi. Ni, gal. Kihon na to cha cha u tam. Ipi pen ji tam khat hi. Khat a hi kum ni ha kum thum jom khat a hi. Mi hichi kit a. Hilai mun a chu. Gari sunga hi net kichem pai pai kit o. Gal um jou hita lang, Saibol lang tam khat a gal um lai na. Hijeh chu, amaho hin news vet to gom gom a hi. Thalgin ngai nom to gom ti dam a chu, gari sunga hi kichi gol, a gari u kihot kit. Ahivang a koima um lou. Gari start uva, hung jam in kit. Mi jat u ha. Kei lou chu vang chu, keiho kho mama, mi li ha, mi ngam khat na tho na. Ahile, ti chu, chulai a, na ka to si no chu na bai. Ipi suhkhel na nei dan a na gel a? Kei ka gel dan a hi, ahilou le, lampi dunga. Nilhah seh a na che uva na to si lou na. Nilhah khel khel che kit na. Ahilou le, ka gel dan a hi, khat teni hi, hung lampi a hi. Anu hung nukhah pen teni hi. Ti sei dam, ahung nam thim an ja chu. Hung kihou khel khau ham ahilou le, hung kisen phei na hi chu. Hung kisen phei khau na hi ja. Hicha kona chu. Amani hung lhun kah chu keiho chun kana mu masat na ham. Ti jong chu ka gel na. Ahile net na kichepna. Atan, ana touna a chu na ga suboi u ham na? Ahilou le. Chu. Ama lungmong sel a na touna mun. Khana chu keiho, a ka loipa ham khat chun. Jun a thah khum ding chet ham khat. Phana chu na. Mu va ahile thah khum ding hi. Hiche chu ahilou le, kimu thei lou hi vang a chu. Veilang ning a kikhin doh kati uva kamu lou vang a chu. Veilang a chu chi doh kha ham na. Cha chu thah khum kha a. To se chu ka to pa, aban ba ka to ham. Chong chu ka ginchat na. Net ana kichim tho chu ana ma phone. Phone chu ana kichim a, ahivang a chu ajam na kimu lou. Ala sung kise doh ji chu. Chuchan nan dal va chu amo pao khat beh na ja lou ham. Ham, kusan. Pao sung gen ho chu hi. Nang la, mi tulai banga hi gam got lai ti ding tan tin. Lamsah lam chu, tulai phailei bol lai hilou. Phailei bol lai hilou. Tu phat dung, tu phat chet hi ti ding tan. Chang um e na ga ti la chun kati chang. Kati chu chang um e kati vang a chu na, tu phat chet ga kiti le. A condition um dan chu chang. Phailei a hi lampi, lamlen chu ka jui ta lou u na. Chi lang le hin. Eiho lang ho kiva chai ta mo a langa Tangkhul ho langkai chu thinghen vel la chu kiat doh lou lai. Lang keiho khu langkai ho chu kiat chai ta na. Ava chai um ta. Hicha chu phailei mun khat seh seh vang hi. Achaina pen a va ding um. Amaho phailei chu chang keiho chun chang kaka chu. Akisetna kaka ka chi u. Abang le chang kong a ka chi u na. Ta ka bol u. Hiche lai chang hung kijepna mun jong chu ken adang jong ka gel deh lou. Kei chun mi khat toh hi jong le, ti sei dam nang noi dunga chu ma an ho ja ham kati ji chu. Kati ji. Hinla phailei la. Pat um chu ka het. Pat um chu ka het na. Pat noi lang peh, phailei chu alai lang thim. Cha chang la, puvuk, puvuk ti thei hang a kho. Ong kijep ma kona chi vang, ahi thei poi. Acheng te tan te. Na het ta chu na. Acheng te tan te kati. Ahivang a cha kona chu, kei hin in lang chi tau te kati ji la ka lo ha chu, kihom tho. Phat chu pama esa. Het ta chu na lai kona chu. Tua hi ga sei a le chun, anung sunga hi, tua hi kum thum, kum li kum nga chi nunga hi ga sei a le no mai chu. Ahivang ka kicha poi ti vang a chu ti sei dam. I loi kichat hu sana chu eng chu i dip chu phu tho na, kichat tho na. I loi kichat mana chu kichat ta vang. Ahi jal a chu amaho chu akichat nau chu nem hun thoi chu ahi vang a chu. Ei chun imacha kibol thei lou chu. Kibol thei lou, ahivang a kithopina ding kinei lou vang a chu. Amaho chu kei lunglitna jal a chu. Ho, chi ding ti a jong le chun chi ding ti a chu mu. In lang chi tau te kati a jong chu hung u. Ho, amaho chun pasal mi get jen jen ati vang chu kei hi ka nop lou chu. Chi lou ding kati na. Waiting shed mun a chu. An ka chi vo, ana to tang kei. nahon gave uvin, kati le. Ngaipoi, ngaipoi, nang nahung lou le kache lou ding ahi, nang nahung lou le kache lou ding ahi. Nang nakikineppi, nang nakisonpi ahin na. Nang lungletna jal, nang ngamna jal a chu, gathah che ding kati ahi, ati uva chu. Kei jong chun, changa mo to sanga min eiti tip tho tho le, gache ding ahi kati, kei chu, langa avel ni chu nana chu, aga kilhonpi mai mai kagache. Ahile, in mun chan a nadalut u tina chu ana. In mun chan a nadalut uva chu, pung ijat ho tam? Apung jat chu kahe talou na, tua hi. Pung jong chu kive man talou chu. Mi in ilhun a jongle. Pung 7 ho dunga nalhun uleh, pung 9 ho, hemai thei na. In lang kagina ding kachen lang uva chu tile, 12 ahilouleh, 11 makhai ti ho hung hi ding ana. Nalhun lhun uva chu nasuhboi peu ta chu ana. Kalhun u, kamu jou jou uva kona susu hung kisep pan na. Hinla keiho chun, iti sei ding ham, iti so hung kisep chu don lou ding tia ho kagel chu. Ahivang kaloipan, kavet ding ati uva chu kei kana nop louna chu. Hilanga kamu masat pau jeh a chu, kakichat deh lou ahivanga chu. Hilanga, aga kihol le chun, kichou lou hang be be e, ti tabang di chu. Hichea ken kagel a chu, pasal mi git jen, pasal mi git jen kihi a, koi kikicha ding ham ti toh, ken kaga khat ahi. Hiche chu toh, kihon, kahol uva, ahung kisedoh na. Ahilouleh, nang, ahung kihot ho, kachut nau uva. Hiche ho chu, kalethuh uve tia chu. Kagel u chu, kihon kalethuh e kagel, kati chu, amaho dinga chu, kichou lou hang na cheh cheh. Pasal mi git jen jen kiti toh chun, amaho chu toh. Thum kaga koi nom chu le na, chu a dinga. Ama dehset u hinte kati na chu le. Akhat na chu le. Nahat leu, hin bol kit teng. Chu chu akhat na. Ani na chu le kihon kale se thu. Chu le, athum chan na chu le. Athum chan na chu hile. Pasal mi git jen jen koi kicha ding ham. Ihol diu, imu uva le vo diu, tha diu le, tha diu ahi ti ta chu. Kaloi ho lungchang put chu. Tekah a mi hi a jongle, ei chun kikham jou ponte. Mi hi a tha ding ti jongle kithat jeng mai thei. Ajan noiya chu. Tekah a tui lhohsah ding jongle, kidom a kilhohsah jeng mai thei. Lunghan husa na chu. Ei chu, kichat lou vanga ti sei tham. Ajo jona chu ilung jong hung hang doh ta, amaho lunghan toh hile, ei jong mo lunghan husa na chu. Ei jong ki control jou talou, kilunghang doh. Mi hi a tha ding. Jenta, mi hi a, an, in khu doh kha na kithu a. Lungman sun ding ti chan gei asei doh ta chu. Ti phat na chu. Ei jong chu, choi an sei doh, ilung hung hang doh cheh cheh. Ti phat na chu. Kihol jeng na, amaho, thanop husan ti dam a chu, kihol pai pai. Ti chu, ti natoh, thil natoh gimnei chungchang chu na. No khu, TSC ho naseipeh kha vang, ipi sei ji vang. TSC ho. TSC ho vang chu, kaseipeh dih kha lou na. Saikul kaum lai a vang hi, ama hi, ti sei dam, thu hethei hi kilom a na. Ama hin, khatvei hi, ai, aloinu hin, kapi nu hin, Saikul kom venga kamu hi na. School kaina langa hi, khatvei hi. Thusim kajih hi, ana ja a ta, ana ja a, atunu hin alha lha le, angaidoh, kalim amu, kalim amu a kona hi. Ka u ahi. Ipi che ka u ahi, ati. Nangni na long he o, ati. Kahi chu kati le. Eidoh doh ta chu, ama hin. Eidoh doh hi, ta ei um hon kom banga hi, ka koma tou a. E o, nei seipeh in ka ngainom e ta. Ka seipeh peh le, ama hin. TSC pu hi damlou. Ama hi milui lang thim hi ana. Ama hin thil hettheina nei hile kilom kasa. Ama hin. Boi, tua nasei kah chu, natha sei kit in ati. Hicha kaga vel se le. Hoilai kah chong kah ti le. Hilai kah ti, hilai kah ti dan chu. Laiya amani hung kilhon. Lampi a hung kinah pa hon na. Hilanga chu ama hung chun, nidanga hi bolkhel jong hi, kei kache louna a hung hi bolkhel, na nei kha u hile kilom. Ama ga se, kaloi adang ho na. Hichin lha che khel khel ho chu, hi jong le na, midang hin. Chulai mun a chu. Ti sei dam, akichih nau mun ham ahilou le. Ti sei dam, agi nau, tou nau ti da. Khat hin tin. Alhat nau na, mun ho hung mai thei a, lai kah tunga chu. Ti sei dam, mi, Tulai gollhang chu sei thei lou. Ju don na um jeh chu amaho umna la a ngainom lou khat chu bol kha ham na. Ahilou le kham husana chu kitom khau ham. Ahilou le langa amani chi a chu kina hon jeh chu. Hiche a jong chu aman ga sei dan chu. Amun a jong chu na bol thei lou um ahin na. Nang vang na jao poi. Na loi ho koi pen ham vang ajaovin. Ajaovin. Chule amani hung kina toh le amani jong chu ajui um ahin. Song hin sep ho chu amani jui toh. Amun a um ho chu ahi ve ti. Kei jong ka tahsan e. Ahile na bai. Chuni jan na toset jou va chu. Na vel chi kha ta bang. Chi ajing a thai a na chi kha bang. Koima chi ngam lou tam. Koima chi ngam ta lou. Ajeh chu thusim ma kahin jih doh na. Keiman ka het sunsun a kahin jih doh a. Kahin jih doh a kei khat. Laiya brother Ninghangsing asei nang khu na. Ama jong sei hahsa, asah nalai um ahin tin, ahin la chom jep tan na. Che lai kah vang chu ken ka hen be tapon ju a. Kan sei la ang chu jao tan tin na. Hilai kah chu jao tan tin. Kei jong chu ahi. Kum jam khat chi phat na kihe jou jai talou. Hiche phat na chu ama jong ka jih a ka thot doh ahi. Hiche lai thusim ahin jah uva kon ahi. Khovel ho. Tingpibung vel ho hen lang hilai jong chu. Tingpibung ho hung ji ahin, kicha ji u na. Hiche i loipa u, ti dam, i upa u Ninghangsing in ahin post na ang khun, comment ang khun. Hiche thu ka jah a kon ahin, hiche thusim ho hung um doh a kon, hiche tosetna hung um a kon ahin. Kei jong phatseh tabang a chi jing kahi in, hinlah tun ka kichan ka chi ngam tapoi ti. Ahile tua hi kum 2018 ahile. Kum sagi. Kum gup, kum sagi ho vang. Na, nang chip ta ho. Tua hi na gel doh le ipi nuijat um am? Tua hi ka gel le na. Ka nuijat. Lampi a taona ka ga man khom jong chu iti ham khat. Keiho phatchomna ding hi vang a chu iti ham kilhasam ahi chu, kilhasam a ahi vang a chu. Hiche a taona ka man vang chu, ehi seipeh um bang a na. Ka he chu. Na loi khat, ti sei dam, mi i nu i pa ten thusim ahin sei ang le, ti sei dam taona thahat dan ahin sei u na. Chu chu kan gel doh chu, chu kan gel doh a chu, i loi khat mi haisam gu ta, solsam phadoh gu ta, lhaibut mong mong talou. Chuche chun ipi hile, kei gel a chu, alhasam pen chu kihi nante, hijongle, alen pen, loi a ki um hi phat na chun, ei chun, taona kimang hen lang, chuche kon chun, vang kive hen. Chuche chu um tete jongle chun, amaho um a chu lhai ding jongle lhai ding. Amaho chu achi jongle chi tante, ei chu keng a chi ding jongle chi ding hi, tia ka gel le, ahinla, ka loi teni chun. Amahon, ka loi hon ei dalha ta a, i loi hon ei dalha ta a. Nang ki, na hup tan hung a keini i kati hon di, ati kit le. Kei chu amani i khat jal a chu ka jui ham ham. Ahivang a chu, kei chun ka ja jat vang a chu, hiche la, ma bol doh la chu jao lou ding kihi, ka jao lou ham kati na. Ajeh chu kei ka lhuhna, ei neh lhuh nau mun a chu. Ei neh lhuh nau mun a chu, ken imacha khet talou chu. Ahusa imacha khet lou phat na chu. Chuvang, ka lunggel a, chupen a ka gel a chu. Kei, ka i khat va khat vang a hi, kei, hiche la hi ka jao lou hinte. Langa, suhkhel neilou, ti dam, ma chu ka jao lou hinte. Hinla amaho. Ina ja nalai uva hile. Hiche jam pet uva, akisep sep in lai ati uva chu. Asap uva chu. Ei jun, ka jao lou hinte ti chu ka gel doh. Ahivang a chu, hung loi o, hung loi o, ati phat a kei jong chu ka ga lhai. Ahusan ei dalha nung sang hi vang a chu, kei chu ka loi ho chu ka ga del mai mai na. Ina chu ka ga pi khom. Gina in lang ka lhun vang chu, bang ning a imu di hi kiso mo ahi chu. Kei, ka imu vin kati le, bang lang amaho chu kisei sa le, bang chu eiho hin mihem te kivena dinga hi, gamsa ima jong isuhboi louna diuva bang get o. Chubanga hi, kei chun, bang ning lang chu imu vin, ima ti ponte kati, ima ti ponte kati le ahivang a chu. Amaho chun iti sei ham, iti gel u tam la khe talou. Amaho chun thi bang um banga chu agel nalai o. Ahinla, bang lang nang imun, bang lang imun ti phat. Ka imut le, ahung kijam, hung kijam uva le, aning pen a imu ding pa chu um talou. Ti phat na chu. Ahung kijam jam lou, kei ka tho dan. Ning ahung imu ti phat na chu ka imut le. Mi khat imu lou lai um ja chu. Ka ga Imut sah le kei imut ding umlou phat a, nute ho chun ahin gel uva na, kei ding chu gel uva, loipa kom a chu eigi doh sah. He, viewers ho het dinga chu, ga doh be nom ma len chu na. Doh be ding chu ka het na. Ti chu na sei ji vang khu, jan hi hen lang gamla hi jongle, phem mu thei lou chunga hi na. Ipi hi jongle mu thei lou chunga hi ham palot, ham kilit sah, ahilou le, gamui si, gamjang si na. Tua hi sei lou ding ti khu. Hoilai lai le vang, chepi dinga pha hi na, ti chu sei na. Chu adih ji tho in. Ahile kipa um in, i loipa u jong, Hitia hi houlim mo na sasa hi kahung kitep hon a kahin sei jing hon hin na. Kingailut jal a chu loi le gol hina chu ama jong inop peh a hin seipeh u hin. Kipa um in. Tu hin amun alhang coverage hin ve u te o. Amun alhang chu hoilai lai ham ti chu lai brother pa ama tah in hiche lai lai hi ti hi ahin hilchen ding. Cameraman a kahung pan ding, amun alhang chu hin kap ding o. Ahile, kipa um in a bai. I loipa u toh chun, thilto na lang chu kache hon in na amun lang chu. Tua kache na hon ding lang hi, khat Tangkhul ho toh boundary lang hin na. Duty jong aum na in. Chilang vang chu kahin phah hon lou ding ahitan hijongle, themkhat vang risky thim in na. Ipi jongle, nei kihethem un tin amun lang le, i loipa u chun. Ama tah in hoilai lai thilto na mun chu ama tah in ahin hilchen ding ahitai o. Tun kache hon in chilai hi, ipi mol ta dei bai lai hi. Lai o. Zone thot keng mol kati uvin. Chilai keiho waiting shed. Hiche lang hi Ukhrul district lang ahitai o, Ukhrul district lang. Ahile tu hin amun ho chu kalhung hon tai. Chilai dam atina chu loipan dam atina chu lai dung hi ahitai na chilai. Chilai. Hethei bei na ding pen a chu dam ti ahin tu chun kalhung hon tai. Tua hi loipan ahin hilchen ding ahitai kol ati ho chu lai ho hi ahin na. Nta do bai. Sei ta. Lai tia kathi uva na. Lai a pu la. Lai hi uva na. Lai tia ka, lai nei ka kiti uva. Chuan. Lai chu mei nei kiti u na. Lai tia ka kiti uva. Nta ta. Lai hi. Lai to. Lai chu an to na. Oh. Lai to. Lai to va. Lai to chu. Lai hi ana to hi, lai hi. Hitia ana to. Tha gu chu ga bel le. Tua hin pu lai hin. Masanga chu ngi mai hin. Lai hi lang na, lang a. Ka sei ma ba chu lai hi mi che, mi hi jong le. Kimu jing. Amani che hai ding hana. Hana. Hi langa ko jam ong kimu jing, langa jam ong kimu jing. Langa jam le tui, tua banga hi. Tui kang lo hi a. Langa jam ong kimu jing. Kimu ding na. Mana lai ka to uva. Langa ko da khong kisep ma. Mana la ta ho. Ti banga ho mai. Ti banga ho min tin ta ho. Ka chot nam ji va. Lang pe ya ho pu. Lang pe ho. Oh, chilang nui langa ko na hung kisep ham. Suai na chul nang jiu na. Lai ho. Ti banga ho na. La chu. Ta hi ti banga chu chun nam. Jan ahi le chun. Mi ginmo thei a sun ahi le vang. Chil nang sese ngai lou hi ona. Ka chi hi va. Lai ko na ho hung do la. Cho ta bang ho ma la. Ka ho hung ki hot ji. Hung ki hot ji. Chi la, langa ho. Lai ho hi la. Ta chi ji. Ta ho chi ji. Lang ko ya na. Lai cho. Lai ko ho. Chi me ka ti na cho. Ti banga ho ma. Song chu te ti ho lin um ahi na. Hung khilhan ten lai ko. Kudung ko ti ai banga. Song khilhan lou na. A tha hung chim le khel chu. Ta um ta um lou. Lang ko hi. Lang a ta ja nong ti mi hi. Lai ti ai ma lai ni a. Ga khei ma khat pa na ve na. Lai ka tu la. Lai ke ki na. Lai ka ga ke na. Om ta ko. Ta ko lang ko ya. Ta, ong ko ya. Chil hoi lang, hoi lang gai khom. Lai thing on khel ko. Chilai. Chulai ho ti dan hi na. Chulai thing kiphutna. Chi khel. Chilanga kona ho, chilang gei huna go lo cho na. Iti tu banga tia thing on ma le lang ho, lai dunga mo le mi kimu ding. Tia hi vet su a, tia phone light kho va, jan hi. Kimu lo. Lai jong ni mai chu. Tai khul ta na. Tua khul. Koima jong kichi kha lou pha na khul gam ta. Lai jong kitu. Lai kona pung thum ina chi jong le, mi cha kitu lou. Chulai lah hi ahitai na. Mega ti lou lai. Hung chim kit pha la kit le. Nang ko ti da. Chi thei den am. Tua kichi thei den am ka ga ti na jeh chu chilang lampi hi. Hi chilang gal lang lampi khu. Hichi hu lai hu Tingpibung hin na, Tingpibung to Leplen kikah lampi hi ti chila hi. Just 1000 meters ho na, kilometer 1 ho ahin. Hichi lang khu, chilang a hu ichi jong le, Tangkhul hon mi an suboi jiu. Adih dih a chilang lampi a hi tutu a chilang lampi kiho lou ahitai o. Akiho ahile chilang lampi a hi Tangkhul ho Senekai thil kiti chu chilang hu, chilai lampi hi chi chi a, hitia ka chi a. Chilang a Senekai thil galut ahin na chi a hi. Chilang hi lampi hi kiho lou ahitai tutu a hi. Hichi lang lampi hi khatvei a brother Sasa Tingpibung to Leplen kikah thilsohna jong chu chilang khu hin na. Tuchung boina hi na ha kisei lheh jengin ipi ti ham. Chilang, hichi lang mong mong hi Tangkhul ten isuboi lou kah u le. Seimo lou le, jana ten isuboi lou kah u le. Tangkhul hon isuboi jiu. Kiti bangin na, chilang hi agimnei thouvin. Ka den. Ka thimul kilim e. Chilang hi chu ana bai. Lai hi um le. Bo le lang. Noi lang lang ho bu, bu ta lang lai. Lang ho ta ga lo lo na. Amun alhang hi gah ve leu chun jana amasa kasei bangin thilsoh gimnei na mun kiti ho hi thing mang le lut hen lang na bai. Phiam thip lah, kom thip lah ho tabang hile kilom ji hen ahivangin thilsoh na mun ho hi gah ve na hile. Phiam vahsat sut jing, cham lah lah na, cham sat sat jing, ginchat phah lou lou lai a. Hichi chu, asua chu, chu tabang hi. Ni, chua hi sa ngam bai pon hi sa ngam kiti am. Ni se se mai chu. Ko te le, kudung ki va lo chu. Mun chim bang ai. Hichi lai, hichi lai thing, hichi lai ho hi Tangkhul ho ahitai. Tu gei lou abui, akibui jeh a na. Chilang hi Tangkhul hon lou lho thei talou. Ahin. Hichi bui chungchang a video bol jong kahi pon na ama lampi kah a ahi jeh a kan sei ahi boi. Lai ho dung cha cha, ti ho dung cha cha, ahi hi ya. Thing on ati chu, chilai hi ahitai chi phung hi na. Hello, bai. Chilai khu na. Thing on kiti. Ka sei hi len, chilai khu. Chilai thing on hi ati hi. Lai ka, ka a ko mi ni ding hona. Oh, ya. Mi le. Thing on kiti hi lai ahitai na. A thing jong hi gimnei tuh le inge. Chilang gei na ho lam bai. Ti ka ho. Lang ku ka ko. Lai ta ka hol thei va. Ka hol le. Chalang gei hung hol na. Ka hol ta. Na puimang tho hi o na. Sao ta pi na puimang diu hi. Kilometer di khat lang. Hitia sao ta pi hi a puimang va. Chomkhat pi a mon an kigel doh phat va hung kinungle u na. Langpi chan hung hol u na. Chilang gei hu ati, lang gei hu na, phai lei umna lang gei hu hol u. Hung kileu ta na. Hiche lai lampi ka ga sei bang a chun. Hiche lai lang, hiche a kiche be pe le sana kei thil kilut ding jeh a chu lampi ki block ta na. Kia thiam u te, no entry. Hiche lai lampi lah dung hi hin na. Tua hi ka kile hon ding, a khu Mollen khu, khosung gei chu kan kap hon ding na. Lampi kah jong hoilai lai an suboi ham ti chu. In vet phei peh diu hi. Lai nang bu ho a kon a hi. Kiset ji ei vang a hol hol kimu ji lou ti ho vel na. Hiche lai kol hi chu na bai. Agim nei chu. Kol bang kichim dan a um a, lei khel lou ti ho vel. Gin seh seh na. Hiche lai hi hin dam ti kiti hi na. Dam. Ngai ong atam atam ji hi. Hiche lai Tangkhul te a hin na. Tangkhul te a lou. Ha? Mollen a ham. Tuhin amun tahtah chu kahung lhung hon in, video kan kap chai hon tan, tuhin kahung kile hon tan na, tua hi in lang jotna lang, tua hi khosung gei a video kan la hon dei, tua hi khosung gei. Chilai lampi hi hin, chilai, ipi waiting shed dei bai. Tingpibung waiting shed hi akiphit tai hi chilai hui a na. Chilai hui a kiphit ta waiting shed um talou. Na. Waiting shed um talou. Hoilai lai ham ti chu explain to bai. Chilai hi waiting shed. Mi ni aumna chulai hi hin na, ajam hon tai kiti na chu. Lai a kona hi. Lai kona lai ka hi. Gari lai an kho jam. Thip chet. Lai a kona hi. Husan um kit. Set kit. Lai a kona chu in gei. In gei na jam hung ta na. Lai a taona kaman nau. Lai a. Lai. Lai taona naman nau. Lai dona hi taona kaman nau. La cha kona. Mi cha ta chalo lai a kona hi an a tha kho kina nung lang tha kho le. Hung tha um kina lang gei kho. Ei del phei kina va. Lai lai dona hi sandal ka da tha va. Kan loi a thu nau chu la lang hi. Lampi a nan dal jing chu na. Lai hi, khan ho loi lhuhna chu, tahsan lou ho. Oh. Tahsan lou ho lhuhna lai khu he, lai khu. Sei ta. Lai lampi ho hi na. Tua hi khat ya, lai hi ya na. Tia hi tong um in tin. Lai hi, ei neh lhuh, tua hi li na ya. Ei neh lhuh chu lai kona chu ei dalha ta. Ho sam chu la amo nung jui jui jeng. Nga. Tai jui jui jeng a. Welcome phung lai to pha pha a ho kile na. Chilang ge an dalou na. Hichi hi kilometer 1 ho na. Hi inte kei gel dan a hi chilang ge hi an dalou va, chilai hi an dalou le. A khosung chilai Mulen khosung chu ahi tan chilang ge hi an dalou no he. Mulen khosung ta. KS Mulen Village. Lai na giu ham? Lai dun tu tu na kana. Asunga ko gi di kati leo. Ye, chi na gi na inu chu na. Gi di kati nau le na. Akichan, window ko mu phat akicha va. Ti phat mun chu ma ka gi. Gi nau chu chi da ka ta. Chi da ta te. Ko ta lang pe na. Ahile. Hichan hitan te na video chu. Tuni video isem nau, hichan chung hitan tin. Ave ho jouse kipa thu kan sei jin. Damsel ute o.